Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Dizi TV obwensu uomogusi. Twagoso geire omwancho morigere begataseni Kiandizi TV. Good morning rituko nelia Jumanne chitalikirenga Dorcas chitaliki 15 nemo cyumutenyi omo yakegema osomutenyi omutagani kegima omwaka wetiri bena mirongo ebere na inyiranda sentundende to kwarigania ime yo moroberio bwensakia wakire biyamisi wakire biya na gikwaboka biande madrago komonyera magaye kamera nga Arsenal ule kurwa rirogoro nigo yatubwakia na ibono kwa makongosa nga asikwarengete tueti Arsenal ngembura teratwa Kenya na yamo gusina yamo kwe sina yamo aba maniberire bacho batutaikani kiko gerego tumoinaya tetu asensemerie mata kama igana gari nga sitonche gari kuru mupaka abego tugocha igaya ikari mupaka ya ikoro yonjo kaiga tuono tori gato tangerete ngembure gutwa torumura kera togera toko tukurema na kuri cyombe kurenda abande muina ri kwa kari gutacha macha na maine na beko nyarikana bono ayuna yerire ekolendo mwancho mugire to kwaregania bene meyo morobiro bwensakia emambi yabono tunyarucha kase enchera yo bwamo amashabiki to good morning bwakire bya anose ase moto tangerete nechinga kichinde to kwagira nyasengambi yamono asa twancheire tumiranire ase embeo eri tunyarucha kagosanga aberatuto ayo aberika kolekana kurwa bugoro na lyaracho kolekana ase rituko lyarero igobono so ime iyo morobiro bwensakia tunyarucha kase enchera ya bene Joshua utanere okoenekia buna chibi chamaniro chako chira senchira bwikaro literana guruko Josephat Misi edia ne bayigongoro ko Dorcas Kemoma to chake amunaye kurwa omochakano goikira omoelia sentunde gatatu bwigo turachiko bato kwanira igoro yamagandiro kidogo ase omogani oito ranyare ko baga goikira nari tko liarero tonyare ko bato ko seria mangi kirengagio ko arigania abagani baba bali bwato manyi no koeneke uno mwanchu murigile tonyare ko bato ko semene ko manyane amunaye saluta manyeti tonyara ko bato ko era wetera asabagini baito abakonyara ko bagoikirana ase studio inyora boigongo kwane tori gore chisemi twakwana rigoro siasa na magendero nabayigo kwana igoro turi yobo chenu nabayigo twakwanira igoro yeri chiko rito asensi ya Kenya itukoria Friday bagotangane bwatoke Friday magiga yo kora embremo e weekend ngima igaigana intuko gatore twara relax yake kidogo twara taba twatore bwatoka ke kwene kenga na intutwa tutire stress kabisa mabye bona nyara boigo mwancho muligire nabo ko bwatia emeroberi yetu gwetera semitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News nabo gwetera se website www.ndizitv.net ilinyara kwa bago kwemanya na kubwatia mange ngagaleta kwa baga gwateka imegata sendikia Ndizi nabayigo mwancho muri wetera SMS tonyore wetera sin number ya 0792192834 inere namba okotonyora asinchira yabwango torikere SMS nyinge bogoso ibabere batatu asomobere asomurobere nabayigo nabo okwenekinga kwa manyire abamino ngakibabukire nabo tame kotenga Ndizi TV ne familia ya mabona buna tuhaboka we katwali kumenya kimobogete bono totebinga imbu ya mole wetera SMS ase ogotoma SMS ya wetera sin number eyira access
tusikire na mashabiki itu ko chisemo cha Nyamira chisemo cha South Mugirango chisemo cha Nyamache chisemo cha Raganga babukirisa rogo babere bagukira ase amatukara makeiga bono turamanya ninki ngakimwage mugendrete beti kurya mwase aba mashabiki itu babo munari kurchinsemo chake kwetu bono bwakire tiangoto chake o esinchira eri engi yakigima igobono soime asomuro biro tunyano chaka abira tatu kerotorigeretie ase erogongoro turusina manga bereka okolekana na mange to igule bono nanda nena misi abaloki wambagendreto koenda ase ekeraskeri kyakanda ase chusukuru oigo twaro chenga eyenge tauni yenge gotachana baichire kima abanena mona bake asingiye mu biro korekia buna abana banyara ko bakwerikia se ekeraskeri kyakanda banyara ko bakogendera numero biro chisemi kabisa abo igo mwanchu murigire na mange torochenga ase orogongoro agusi abereka ko kana nganeri yabetege kana misi abuli tukore goro bono andake ase kolengana nencheka ngakerengera like nganga ase tuachire go cheiga ntori go chikwanda ase are agi yamono ase semo ya siasa ningana rochenga aba basi osebungeri abo basi ningo bono babete bagokoro kurobekana nona banyanyimbo mbegetari kira bachagite kwalengo korobekana kwa molembe kunendekera abanyanyimbo bajite bono Maganasarika ono karanga chitiagasi omete ko kwa retiagasi manyaminyoka mandamano bila tiagasi mandamano anyway good morning ai ogera to tubati mambia ya bona ikati ya litera chiko to komurekere mambia ya bono ndoro chokorobekana ko kware ngororo nande by the way ko batka nabara ibali banyala to bakora okorobekana ko bata betanga mbaru ete notice ochia a sevita seni bio banyanyimpa nene a sevita seni Kenya mache banyara ko bakwe gubolindi kero kende a dorika sinenga naturanya ko to kuliga matukone gosuka nene ekirerenge terichi ko nga okorobekano ko impossible kibobwate kwagera chinga kichokorobekana ekira monenete a notice gochia ase egita seni kebanyanyimbo mapema niga serikali wente ko bigotuma abanyanyimbo banyara ko bakoba obolendi alright kabisa enka kimogonya gutaraga rende mwego obolendi mwanya go kora imo korali gichamu kuna na gosalia ebintu by'omuntu kora mara mo korobekana kwino nyine litukorigima abanyanyimba batari na inulito korigima lakini squeeze Kenya wa tokoranga mangale tabaut timaiti wabago jabaturanirire kabisa no matentuara no nyagaria asomochi o Nairobi echinga kitware gose abakenya bari gochengera litukorio ko iburo lyaye o muraibo bo mubwazi mio Raila Odinga chinga kibakubutora ekeki asomorembe nase omochengo no gochengera konene na lietia gasi nero ikoranda igoro yeke akabakabori anga inkia keki yakora wono ngati umetingane iyo kero kende nturigererie ngama tukakonya gosuka igachinga gitorariganie abamanyi baitoberi chiko banyara ko bagotwerera mange ngampusi bore kibororo gose rights chirororo ekera omonto abo picket bagotanga picketing na abo igakira batanga okorobekana nkora siri chiko yense tu ya Kenya bono igonku bwenete ko bororo iga egento tokobore nga abanyanyimba bagotomo mugenda mo motora ni kabisa ando bariba no maite nabantu nabarabo akero kende by the time okonyoranga abanyanyimba bago kegera nyamachi gari narigere tio koranga na buchagete tokaranga aba chumbe balia abechiwodi ni gobanya ko baba gwetara nemechi of course but badada benga gwate bete pona litwaro chama berera kunya kuimuka kubatika no gosegana koria gatia abanyanyimbo na bamenyi bense meli tokachakora mpaka bono chitaili chigusambwa chipara chigachaka gosiekwa na manganande elibono koranga kero kende ana mandamano gosokorobekana kuliko koetania ekerengo timanyete enka kibacha gatusika chipara usine chinka ki abanyanyimbo bachite gosaba abanyanyimbo bachite maiga no tubrania esenjo yokogera chipara no basombi bakirete kubanyara nabo iga Messi abakenya babisore gostwara oboba ekera barorira omusikali bamaitinki kegocha mut nkike kubwatia bono basore gotwara oboba kandi abasikali abakuru amatuka maiga babire bagocha bakobasira samandamana abo andaka bakanga abana inchi ngotwara barobale mugochiase bare lakini abana inchi abakora abasikali bachi bichuko mbako manyanga nerisasi rigocha gose netiagasi naroche omo chumbe gose omo naroche omo msewe wodilia nya cheki okoro kibenenga igo baru tete chilai bullet awate amasas ko boka koro kabisa se kamera
ngarende tibari kurutetia gasioka kiagera ya isaine inge kogera bakurutera amasasi ali ale live ingo kero kende bari geti goikera anyway emambia bono tunyara ko batugusanga amange ande onsi asuri karibu sana hinyora na bogo so ase mitandao na bogo gwetera SMS ototebi ande onsi asogena tukobo kweneke nga kwa kwatiri emerobeli yetu echinga ki aye omogosito kuboke mambia bono nyana konya koba gogwetoma na kweneke bona konya koba gokoroto temerobeli yago ya kirali tukodore kasi gusiga iga abantu ngwetoma bale kabisa mono sana abantu ngwetoma bale na kweneke ngabanyara koba konyera engeri yabo ya kirali tuko abangina mbara rongorora sobo gatagati bo mucyo bosongo kokotira gucyari mashauri oike go campus go kirogoro abangina bagosamba ebitoma kabisa congratulations betomete yego eraneri bulia nakigwete gutoma kare kwansaririe mbure konyirira iga ali byasa bibwato na ibi go tachance kabisa konyara bige tiri buli no are kabisa iga konya ko uterro murero liga onchore gutuma biya iga egutuma kiaya kwanyara koba gukura na kuria abangina buna congratulations no kwaneke buna ngwetuma bari abange basomire bana babo kubateka no bochore buno abande mbagendete ko kulinda chinka cyabo nabo iga misi omanya kwanya korase bako yibitume ininga na kigocha yabo ya aho bwene tochotara omanya ngaki abasobati abayiga abangina abayiga ngwetuma bari kikima nigo bagutachana kale umete bune egari egotonyega yebituma araka yako ndio bati yako iko bono omanya araka yako ndio bati yako ayabone gambarere gaiga aya egasigete kongo iga abangina mbale nkora amisi asebali bagwetuma kikima abangina mbale abagotu sana asensemo yomugonchoro iga okwende nchira ya Nyamira wawaka amagena ekogoto kabisa abangina baetaneti emyaka 50 mo lakini bagusunyunte ekogoto kweli bakwerigeria na konyora ngeri ya kiralituko ayo kwa Yakobo Musaye bono kwabuka mambia no stage oisaransete para ngoganyete onde no ndachiche onganyete ngangolere chai nakiwana bange michende gokora wewe ifoka etome karakari eri nyara ko banayo konyorere ngeri yawe ya kiralituko bono gusaba tikoyo bwana ubugima bwa kongire wisokorire abayibuli gatauri nchera abandi bagutara bagwekwania ogwikwana misiki asiki ubugima bwa kongire amahitaji na mange bese eriteyo na kyote kwani kweboli gakonyora umete akonyora abwate conversation yaye ne nyomba yaye ona kweboli inkibona mokoli onya yani usogotegerera ko ndi uko nyara gotegerera era ngirete mokutano kabisa nero munyakero go muriki mambi yabono mwancho muriro mete kare abana kibagachire skuru timaite gosedori kasikare yago ngwikerete bitabu igia 32 osegia 48 pages kiari kuringuga ekana chakirete na bono omongina mama kabwatire gitabu keri orenta magasi gaticha obitora ekemo giasabwe bana babe aranga aye dorikas na misi na ande ngotara nyore gitabu imukio kabako igoro ande gitabu eke to omachani ngakwarusi riri sakare limo kwisha okobako nyara ngai kwarusi ne karamu amisi ne karamu ekobitoru gosenga 3 bono mete na manyete ngango sirioro go sirinkoro bona go kubitora gakaramu kubwata aga ebiara na bikolika enerika to karore igato maiti go senege to bwatu sine karamu ano machane ngari kariri yabunekire wenda gotirerie sukuru kwa bonalika na kwa pensili entambe na kyokoreta karaga sinini gakainge mambia bo mata ibintu byonchorere rero konyara umwana no yo pipitu ai bwate getabu kiye getambe kalikia efo mete 120 pages meta misi na chago kuminga abana bakwimukira gitabu paka nkabona nkirasire ngo ngankirasibere ibere neri bagiri chire egetabu bwate nefo kiri 120
Baka nere gosene bitabu nane bige. Nane. Omanya gonte nga kibona abaigoli nga kichoko na chana bono mobwati. No, I thought 2 pages ya ligia soko ligo chia ahora tonyo gobwate gyo sikia unya goli kama de. Ali geri ko ganda sukuru ngego etapike giteke. Mambia. Nande sukuru ya chire chikwana na bitabu. Kono baba ku chike bitabu kukora mete. Chirende teyo. Chirende teyo. Bona ni chule ngabona tigara mwalimu karambate gya 32. Chirende teyo. Ngore linde nyare ko ba ingora kelyo ganete. Ayerento mwana ebitabu toko mulikira ga bwakana. Abantu boda boda igoromba kolete emiremo emenene sana. Se tiango denga boda boda bantu baito congratulations to basigete nimeremo ngiye moko. Kenya ye gose ito bila boda boda ador customer nyete gose merobele nyara ko yikira nditu kasilinde. Na bego ikira kinira ikira nase obongora sana. Abantu ba boda boda bagusuire mechando abantu bali gwetira batemire bakama kuri moja amakuri mama itora bumbali kunya kumanya kagicho enchera njabe tekigweteka bono gabo bakugwetiga paka bagosyoki gesiri lakini bono asena narongoshi natenga tiga na barate banga yaya oko mukie mesigo naroche na musu batyo yomo mete fiaro lende tokuriria besa lende teyo ogotema kwa keani amaitaji akaikaransa buya abegete ine sanduku akabeko matrix akasibeiga aitwegete no mwana akaikaransa kati motu ali ase mwana boda boda driver bono no ebintu kuna chibeseni no chire bono atarrete kabiso kora ngai mogete bigoti kora mai kora guchimut oika kore iga mai kora guchimut ono yo iga ikarasite agaitweka etwegete kabisa iga agokora ngana bale kwenda ase ogoso yo mwana yekera asiga kyanda igo bono yani abana bale bode kasinge mokora kirende tigango to atemago kyane emizigo motugali kabana ra engana intonyo kwante iki yaitira kinande nkayoranga nande enanye umera para omwana bode bode habigete briefcase sanduku eri nene ama nene kigima emwetaneti ama igaga iga bantu mbaro batatu ono ngakuminga wa ekena kiege kona na kyokora gochimotu egari eche ko enyole gose ya bugire chibreki gotabanane esanu kuri metekogu osirio boroso tonyo mayanga kyogo balance ebintu ego bantu yatwatema okane mesigeri motugari. All right, Jared Orure Matureti agoteba nga pamoja korwa chisemo chenye chichise na chichika jere by the way Dorcas. Nyachiche ase county ya Kisii. Anyway, agoteba nga nonde imeya umoroberio ensakia emambie yebono tunazidi kupambana na kungana litko Selinde Makonzi Cyrus Maube koruchinsemo nyangoso igere ebo basi, right? Nyangosero mobaga. Igero mobaga. Metekero nyangose chiro, ukoligerie mesigete eregiri ni ngwa enyegali kwa mara. Kabisa. Yemono Kegima from Karen Kondani kama kawaida, good morning everyone everywhere wakurungari tunda green himeya umurobelio ubwensa kia emambia yebono Tuesday edition togenda tukoba tugusanga amona yekerengerikia gohri boliria golira byenye nche mambia yebono tema tembara bikero kende pajara ko bagutuma chijumbe cyabo. Okay, asense ndocenga nere Grace Ongwenyi watching live from Kijauri Nyansiongo yobesho besha watching the show abayigo Lion Olengule Okonchetera Ntere awatanga from Nairobi tuko pamoja Edunyo Mwenga kutoka Kajiado present watching live ndocenga nere na likoranga nere Saulini Glorious awataba watching great asante sana Makindu Getumata kora Kisumu nigomba bwatete buya omugosi nekebago asante sana kegima nabo ikondo che Mokozi Cyrus Maobe oyunkwa mukwana na Lion abone gati abali babiri bagotuma omwanchu murigeria chiuchumbe cyabo konye turatoma chibwatoke chinsana chechiga okubwatuka sinchira yabene na twanyara kugutambua gwaso ibabira batataso morobero bamanyanga gwasoire ase omorobero asensemo ya Facebook omwanchu murigeria ningoto gotonyora na Ndizi TV News Digital abuno gotuma uchumbe yao asensemeyo ya Facebook nabayigo ase number 0792192834 inere
namba okoba kogotumira uchumbe yao osekerengeri kyao emambi yaboniga. Alright, John Kibatia Otavabwa Kirese na Edwin Omwenga kurujise machakachedo watching live na present na boy control Teresa gose Teresa Kemunto bwa Kire Josephat na Dorcas kuramuranga amona intu integrate mpaka omwele sante sana omolisia Dominic Bosira otanga follow live kuruchinse mochire chage sonso. Good morning and onsi asole sanga ngatote pekerengeri kyaga mona intu emambia yabono chinga kitogenda ko segatera na kone kingatonyera ko batokwena no moyo na boigo omokia elinde kigima twanyara ko bato gostoko twara ogosemeria asobogima boito bakira litko maite ogosege na ogosogetana nigento ikia sana asobogima boito bakira litko ngokiro monto moyo kwanyara ko osuka go chimoto embaranda ka mwanchu muri nyora ka andaki ose yani osiririe direction ose yani okonyara okule no moyo lakini kira mwasegeta nire igabuye iga nkwatura abango moyo tende banyara gusuka go chimotwe nari okonyora ngano ondake konye ne mochanda bwate umete konyora mwakwanire igabuye iga okwanyora umete otigire konyo tware birengerali. Yes, iyo nyolyo mayente no nyama tukakuru maiga iga no nyemere mochinga kia koleru igentogera bakarukie ngari isaga right anana ke lisamora na ligesa alafu neli komera ne chinga kichienjagu okwagera obori ikoro kwenjagu ono iga abaga teberenga mukwenda mwabwate sia bande igesangiga naye go gwikeru bacha gusema tukabere iga basangana ni igo mugondo nyorenge yake ngima banyara ko bagukora subwamo yarenge gokonya sana manyete engaki eyo wonchari mate buna chinchu kuchiro meta misi kuburuka chinchu weka nabokore kumba gosobori eka nabokore kumba bono kereri sageriri go cha misi emu waka muri kumanya sangapi naronyora kandake ose bakwe mukige eyoyo ose rungori ba eyo ne rungori bachikonywera mugondo gali bono mbali kumanya sangapi bakolete yani buya sana ege sangyo ase gasi nesegete ngia sana mugo segete no mete ya misi bakunya ngati ncheke mu makuru ga igande ndo mworo lakini keremo ondo cha misi aka asite ko ruari go iga na nche ngwa konge bigokoro yora sadu mambe bonande onsi sogende the day to ya admission form 1 so far tuko litagani yaigoro abange banyana tukaba gwikirania asemeroberiyo nande tiri guchianyarekana bose baikirana asiri tuko litagani na maene na ikero na sababu chiro rabdo munda tanyara jitanyara ko ba chigutange ka kwanyoro munda tebra mutiga ngende day 2 andaki osenebe sa ya mubora naro na omboniga abantu mbale ase ebita sini bechigari kubaganyete chigari chikogenda chiskuru chiri au na igoro mugano noro obete goko okungichania yogose naro chinga obokonyi bobantu kubatuka kuchaso omwaro kiwoli omwaro kiwana lero chete eskuru punalinge ai mugeti eriruba riririo kwa gukuru eskuru ani dio kwa unga kwarangeri go eskuru gete akagenda eskuru yenge rigena I think nerigena achete bweka na babo mwabo akagenda nere unabalenge mbabu atikende nonyana mbabu ati unabalenga misi abegete yuni yarenge gosomera skulu yarenge class 8 bono akagenda neri rube rya gatabanje timbo atikende kenari gitumungino rya tebete enasunyuko motika isiko otebi kwache igaiga nasunyuko motika isiko naratigarent ache bakubara mokana abo dokoira na nere tochukuri genchera umwana ori na babu atomoyaga agateba tawo chiko bera isiko akagenda agaikirana asi chisemo ese skuru eri ndanyora libaga nere aigendera ya samasomai ne ngana barai babwente koimukire igoro babu atokichi basari ego chiasa baro ke omna baiga babu atokugosira gochasaro ke muna baiga babu atokugania bwoko genderia asa masomo abo bono to basegete erinde bagendera motwe ntoko batige iga mwancho murigerio konyora ndake barusiri direction bachakire gosoyana ni ase ebintu bitagwenereti asa andake no boibu bwechingoko ono omoito chakara se chinyeni gali nyomba umakonya ko graduate ko bona tike serikali eso igatie konya obaruko muna batabu atinchira baitomire paka bayasokire omete mbale bagosoka misi
baikaransa na bange baikaransa tebata ntitimbwati besa ngukwirira skuru bona tingo cyo kwemukuru we gatogenda bakantu tabwati kinde tigatuikaransa tukanyasa musamari umuyakure lakini bona abayiga bayasokiri betumire bakagari abali mutiga bali barigereri babakonya na onyene obosemi erinde bamanya ngakibago kora nabo igonto chumo governor bwe county Nyamira amosinyaribo nabwatugete obokonyi bwe bugosira abana awetase chibasari ase county eri ya Nyamira nabo igananera ateba ase omoroberioye nikagosira abaorokiwa bali abangaine bakuru ase chintaka abono agatabanga ase chibasari nchire chikwana andake chiribwibere chiribwisano lakini konda gataya ase omorobero yera akwana kinga osirira abana bayiga boikirano kolengana neri chiko ase kigambiro kyabana agatenga lichiko ligotenga omwana kwacha kumusira mesi bakomweryo bimono kegima emambia ya bono bali bagere tukoba kwenekia ngababukire mapema na weto magati ya bogosira chisemi sorogongo rwagusina kenyengima congratulations abarai atwarore banyale pake wana mpara robe kwanyale ko bagwa soke ndirikas nakoneka banyale ko bakwena na okoboko kubokonyi gochia ase abali bagwate okugania anene abana abube chiskuru chito na inuki mokoro mwana nyale ko bagweto ma ochire enchira achire gagwo na inuga ki roranga nchire ndenero romuranya ko mukumusira twaro chiskuru chinyinge chigwe sokera chero chigota nonyo mwana bwe yaretire nchera yaretire na into skuru tikatunyara ko batuko musira senchera yobo ikirano rinde anyara ko ba gakwegenderia ase amasomo aye akiralit. Good morning ino tore me yumuro bwensa kiam ekona kia buna tonyara ko batuko semi na bwo komanya ase mambia yabone kerengal kia gotote bani go kere king encho kigima ekero anyara ko bosanga muna into tumanye sogena takobago korigire korwa rinde twensia sobwa mo twanyara ko ba togo segeta emambia ya bono manyete Durikas chiskuru chinge chachakira masomo ene wiki ya kabiri aibono muibori tokotanga bwato omaetengara abantu bagatebire nga chiskuru chakaiguri January nande yanyarekana neringa kirieri gasa linga siebetete komera ono wentendinga holiday ase weekend manga nkimogonya komnyokera ujesu kuri ngende gekaiyo kende gekaye weekend mbona abana omanyeta abana bakemukire nonyeskeiga bachikoma mbone birasi bikare komwa mbono ebinagwa omayeta bakare kora bigisila nari abana bagutumwe bisiri bagutumwe slash bagutumwe mioro amakombe ebinagwa mpaka watebe ngaono eskuru pake bikone amis ari bako gite skuru kora ngai ekamo arwetoro entweke to akarule skuru yeito itukori ama ewikeri omwario to agachire ebinte ebinkoira twarenge twanda twachuko gitere skuru lakini nanto koigora ewiki ntangane nahanda amisi ara yizgoro mata mangana change yanyo koro mwarimu mwanene na serikali nkwena nere chibesa takonya gutuma abana binago na kende kore budget na ega wo kore na yorore na kiskuru ko gitwa ne sengenge koze konya rekara mo bekara wanya fence ya matobore wona ngikeroro usile bole mu serikali usile bole mu serikali airike budget ina ki fence ngo beka toreka igana aroga kisi school gaiga nowadays na bokora kabisa school egitirebia kabisa yani irari kabisa fence tubiye tokunyara gosiomeri omeze nanda misi ngo konyere sana umete bintu mbiro kunya abana bako bagura iga baeta ebibao baeta bagenda bononga obese ko gitabu yene brokeri na matofali ari buye iga go senese ngenge ngiye iga ombaro kiwamba kunyara asibako soera baso kuchisko nchire yamo yogotanga obosaria asiskuru na kwene kibono burendi bwa bana ni gobore asinchire bwikirano nande bonyarire ko babogotingiwa asinchire bwikirano chinga kibone cyo matembara bakonya bwesoke bwigo bwibori konyoranga amarubo matentwa etwe amarube chinga kiumana tagere ko baga ku report school aibono kwaganyire aerire igabona ri kumunyoka korya mabaka mwalimu ntemere ya ntemerango asina kagitengo nyora ri gikurwa tanyore ono byasamba ando mwana uri omanya kovera isiku omwana overa isiku ngaya ntoranyora irube ntoranyora skuru
aseto kogenda kurwa. Meanwhile eno kumochere good morning watching live kuruchi semo cha isebania boda auta bwakire buya kuganeria ashop Sophie Kemi Motangi atwale mambia engia kuronya Kongo Junction gaki abaibi balia bakoiba amatoka botukone chingo ko botuko gaki tiga batige oboibi please siwezi sahau mama omwabo Batsheba kwamboka ole ebyombe mwanya bando atwale emambia engia abaibi mbara waskwezi abange kweli abaibi basoire boichora misi abaibi amene tuori kazi ngabaibi mbara abaibi ntu amurikire migana iga misi abantu paka agento kiangondo kingana abantu basoire koiba bono ne chinguru kigima bakoiba baka bako balikira marube babaka ne bango naromuga abaibi amisi paka basire asichikanisa tokara basire baka koiba nona ase chimbera igonga ki abaibi bata baka chingo kwa misi omuntu agocho ibo ndo karanga kwa mubwatara libona go sambe ngoko yawo tokara asense mo yaseme asense mo yaseme aiga South Nyanza igo bono bogere mata igo abaibi bakolika marube tokaranga basambire nonye ne chinyomba bagocha baiba baita nande basamba nyomba bagotiga iroro igoro amisi igo bono yani turocha sakongo itokaria go obangete garinga nalire chiwikibe chikwere kwanyoranga ayuri ata chiwikibe omwibi olire wike bono ngoko liririo motangani roche oboibi bwasoire koyo okoene kiwa okoria achiwikibere likonga omwibi oria ewiki mwigo mwibi naro kolikera litangani ona kolia sasa njera yoboikera no Joshua Monguru Ishmael Koronyatie Komilimani Kinyonzi awateba watching live kefa osoro kuruchinse mochiria chiapanari Mombasa Road ya 047 county ngai ole emambie bono Paul mura kuruchinse mochia South Mugirango bwakire buya emambie ya bono amana mashabiki ayanda manga yagera tokoba kwenekia anyala ko bagusanga amura into muro biri kwensakia emambie ya bono Mwanju murigenda go tubwati agwetera ase mitandao ya itasense ya Facebook tunyona Ndizi TV News Digital asense ya YouTube tunyona Ndizi TV News na boigo ase website tunyona www.ndizitv.net na tobasa kweba namba yesime nigere 0792192834 inere namba ogotolikira uchumbe ya enyenge tunyala gusanga ase obwamo igama shabikeito bono tigango togendera ase nchera yobwamo ase ncherengabune yega no chenga amisi togosio me asense meriende yomotimuko ndokwira na toswa ase ekengese kya magazeti tunyale kumanyangana aliya amurikire asense mo ya magazeti togenda toska togenda rengwira na torase kagetari getambe tunyale koba tugusanga munaye emambia bono ali nyale koba kwe na nwali bagalia bene asa magazeti aito emambia bono Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV obwansu bwomogusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turene kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomogusi. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Erio mwano abigati abali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muire skuru ya Potters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mubayisaine na boigo babwato manyi bwigoro ebirasi bibwate ribagari saine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa
Nyumba Gusoba Kirisimi Potters Haven Premium School Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echochira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echochira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyugokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire babwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena kisi main bus stage, gusua kesimi, ase namba, enoti sano na ibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbejemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwa kiresimi ase namba enotisano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito echo chirebo shobwe chiro ya Embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV Omwanso bw'omugusi. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisi yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwate chigari chobosombi ase bari bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chincheno kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabari abake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi ase namba enoti isano na ibire mara kabire isano na isato ibire isano na ibire ayemo gose enoti isano na ibire isato ibire ayeme noti. Lois Academy Kisi. Knowledge is power. Ndizi
obwensu bw'omugusi. Biya mono mwachumurire asokugende gotengera omurobiro bw'ensakya emambiya bono imyandizi TV nabo bwansu bw'omugusi ekerenge kenene ky'omurobiro bw'ensakya n'okumanya okwobosemya nabo igo okokya ase enchera yamoche ase yende nigo bono tutete kwenda ase ekengesi gya kabere ase omurobiro bw'ensakya endera gotubwatya gwetera ase enchera y'emitandao ase ensemo ya Facebook otimnandizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Mnandizi TV News ase website otobwatya ase www.ndizitv.net nabo igo ase namba SMS tutumere SMS ya wetera ase namba ya 0792192834 inere namba ogotoikera senchera iyo bwango mwanchu muri yona nabate yabo atangane ngatokwira nani gotokoso ase kengese kya magazeti tunyare kurigeria narareiga aira oborito ase magazeti unabo tambe gazeti ya Daily Nation Standard gozete standard nere gazeti toguchikoba tokumulekera kurwase okoboko kwane emambia bono mwanchu muligeria chinga kiboto tokunyuria nga entunda ya gatato yo murubiri bwensa kyangochi tori twasanga amana bagane baito asiritkoria lero tobwate omweshimiwa Biuta nakurunga Biuta Omanga oyo orenge omwe bwe wodi ya Bugichora ime county ya Nyamira atochikomulekera amange igoro ya magendro anena maberera a siasa ya tukoba gakorokana ase county ya Kisii mbanya ko bazote mata Nyamira ntwaroche ingakigete amaberera nyari tukoba kwimuka ya nyari bamastigo bindo binde bunebyo erinde ebono tukaranga nara yagendere tora kini tukaranga amaberera iranirense pono nemereme egokorwa egasoine pono kero kende nado tebenga esiri nere yo bisimburo byo werenetie amaberera ali ase county ya Nyamira kabisa hande bagachana squeeze bagotara pamoja bagokora magenda pamoja ayuna tokaneti maberera yo 19 tokaneti asira ase county yaito togendere na tuachagite Iwono asentunde gatatu tujara ko batogusanga amonere haya nigo achire magega ya maberera amange kigima agenda tukoba korokana se county ya Kisii tkoligoro astwarochi okorobekana kwanyere tukoba korokana goso kwene kiwa ase constituency yabo basi uyunya tukoba koragwa abona ba MC bonsi tali bonsi kolende omubaro monene tuwa ba MC ruwase constituency yabo basi banyere tukoba kora omwega oyase bari gusaba amaskanya nyara koba kwena nwago chiase omugavana we county ya Kisii His Excellency Paul Simbarati abigo abantu abange bagera toka bako bwatoka ebirengererio igoro anene yengana eliyo kwariganirwa asinge chinkwana chia okoreta oboitongo no botoreru engana iyo erachikoba yokoragwa amono muwaziri we Chisemye Ezekiel Machogu nengana boigo toka tokulira nigo omurobiri yorachikoba okorekana litikolia ngo chitariki 15 na ibere kunengeta sendikedi TV toka ko bato kubatiria twarorire omugavana Paul Simbarati ogotaba tindi tayari asebono gekogera ase chigosori chigo chikoba chigosererwa igetie kitinga getigose mobwenera nawe igonto arorire abantu bande bagwesoke bakumocha omuwaziri ase okorikari ruberiri nago kolituma ase emitandao bakumuburia na manyite encheraki imbose mbino kibabwante gotumeka ninkyatatumekete enchera endonge agatumeka ase okorikari okorire na kolibeka ase chinsemo chimitandao bono ndo chingana abantu bande baswire gotabanga na mamocho kubikari ruberiri asense moye mitandao kwa kana garangari ya Dorcas what do you think yaringe enchira namba yesimi hello governor Paul Simbarati ngayoweret na kiroje aya bado yonsi na mawasiliano okoba ine igatumegete enchira yokorikari ure umeta marube narakayo korukare amarube na nanchire kari geteri ruberiri enchendo chemagoso tarengo message nje igeteka lakini nde one on one ngora nchembu yake kogera bono inchira kirende baracho baretamo obosipi onyo to gwakiro simate bunga yaya inchekerengeri kiane kiaringiga na kiayoroche
kwarorire na bera nyarikane buna labda emiroberi ya botambe bokoreri gwa serikali etoke labda rituko elio lia Wednesday etoke labda mugabana na bwate function gose bintu binde bire bunebyo kagete ngabona bayare koba ekorekane behind the cameras erinde barabo banyene baigwane into tsa kwewe no tsinga yaya mambia barayingomera na bare buna abararia na bantu bande bitaseni byonse moche ino munyaka komukobiri murekera engwana bunera kinto no gosemeria inganchira chinde cyose iranyara koba kigutumeka ida gwetera lirube gwetera sesimi na merobiri ndio yonse iranyara koba gekobekwa egento ekenene to gosaba ase county ya Kisii no morembe no botereru iri abantu bagendere amone merobiri yabo ya kirito ko county chinde ngosuka chire chiwodi chiasukire constituency chiasukire bono amaberera bunaya mapema kumuranje abarayi baito toriye chinchira cyo kwenekia buna tonyera ko batogosegetara na buyo kwenekia tonyera ko batokoreta obotoreru ase county yetu ya Kisii. Gazeti ya The Nation nige morekerete mwanju morekerea ase page entangani igobono morekerete igoro iyo oboiti ebo oyore nere blog gose omoriki ase mitandao oyo manyekina Daniel Mudiani oyo aka omanyekana ya sniper oyo betaka gosire kuma bwaya senchira itamanyikaine maega yo gosira achibikibire maega kanyorekanaga se atugutire engesi oroche nigo bono ensemo yobo tukia sababu tukibo bonyanye abanyanyimbo nigo bono bamurikeire omo sacho ya mugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza bono Mwangaza nere bono no moiseko mwabo nabo abantu bomwe bono babete bako bolingolirwa ne ekyombekeri kyo kora obotuki sebono bagendete kolingolirwa igoro yoboiti obwasina igosoko kwa sniper mwanchu morigere akonyo kwabere gukubwatia engana ya sniper niga banta bange babaire bakubikwa abyara anene bali bale abange gose abantu baime bo mugavana bwe county ya Meru sebono twaroche nere Kawira Mwangaza betaka wesoke na watebanga nchitimbu ati komanya konde wansikoro yogo kwa komo rikyo yu sniper bono akairusa na yakorwa singane yuko neto abere tokora abanyanyimbo bagokora obotuki ase chinka cyabo naboigo ase abantu bali bara abange bali babere bakagirwa aso ogo kwa sniper umwanchu maligira na negati osena lingana lina libekere ase gazeti yiga kole ndeto gosika motu ase gazeti yiga ni komoigo emolekerete inga kibono ekegambero bono batenga nigo bale tayari ensemeri ya judiciary nigo bale tayari gukora chinkwano no murai wense Dr. William Ruto elioko ligireria engana yobukurume obo abereka gotebanga enigo bole ase ebigambiro bakorawa na nere Chief Justice Martha Koome nigo bono bagotenga agotebanga nigo batete bono bakora chinkwano libamanya amaene nga obukurume imbolema amisi anyway ninkwane nindwe karangara kiane magega ya kugira magazeti gore ngana bune iyo kwenda sabonega egazeti iyo ya The Standard ngana igwa korere na irenyare kobe kwegwa oburito ase omo Chief Justice Martha Koome agato koba weso kiana korera boigo gose kuburia obosibure bwa ebigambero asanyare koba kumuri muraibwe nsanyare koba gutigana bene koira ebyara ase oboterendi bwa butambe no bokoreri bwa ebigambero imense ya Kenya inere pichintanga chibicha jiroro chitayinke seboigo amaberera amangi hagenda tukabakorerkana anene ningo ole omunyangongo gosora chikoba omukwanereria bwa abamenyi kurwa sorongo rwa central tomroche omukonyumura ibwenseri gadigashagwa bono bagotaba nigo bono bugenerete koba gosenere ogendete koba kuganirwa koba omukwaneri bwa abantu bwa orogongo rwa central se abaraiboigo abange peso kirba nigo bono gatiabo abwete koena naliba ganere anene asentunde ya kabere hiyo borai omurai munganya ko ba gosabene rindanya ko ba koba omukwaniri bwa ababwatani akorwase orogongo roria rwa central page ya kabere gukwanere kare igoro ya oroboti rwa bene oruo rwanya to kabro kubatu kwa amo na abaria bakomana gose kubatakana postmortem yanyara ko bakorerwa
omo nyagitari oyomo oyo renge ase nyagitari gusasa bokorerwe nyagitari Nakuru uyu mubero nyarita kobago gutuka uturutire ase omotaro imeye nyagitari iyo ya Nakuru bono nigo bagoteba akobatakana postmortem nyarita kobago korwa nigo anyarita kobaga kongento enchirenda komigwe bigoti kabisa iriyo korunga strangulation iriyo enchira komutwe bigotiga na kabwatwa irinde akanyara kobaga usiria obuma bayigoro ntwaroche abakori emeremo hanene kurase nyagitari iyo bagwesokia bakarobekana kigima kabisa bagatebanga mbago chiko gendera na mirimo yabo asibate ekyombikere kya DCI ma chinsa 24 babwate abantu bari bakageire ko koreka goikiranye korekyo ose babwatuke nonye enchiraki nkibakore ko yobotuki ase nigo bono batebete kyombe kyango yobotuki bana kinga obwene bwa alabane bwa iru asenchira yabene na batenga asense mo yabakora imirimo bobo chenu bagocikwana kinga bono batenenire imirimo yabo konye serikali tuchikwangoye mbachete bagaenda seke chobis cha DCI county ya Nakuru abaga seche obisiche omugavana eriko manyanga kimbirengere kibabwate wekera boniga igoro yogosira ko monyagitari oyo konyo chakire sabari yaye yobunyagitari maiga yogosoma misi yogosoma se myaka 5 nomo mbona chagete umurubiri uri bagote abanyitani yes nalibona chagete bono omete bono liwachakire gukora emirimo igobona konya none ukuri kwatara bakakora lakini nyagitari bone yo ebintu mbirororo Dorcas kerokende ngo uligereria tuarorire obosagani oboiti tuara muisonde ase ise wiki ye motokara NB right ase chinsemo chirikie South B ase musibati uri nyarte muisonde igatundu aroche na rega likasarani kasarani naro pono inche oko ko rengeli kwa ne biregeli bienenga ebene nyagitari ebene chinyomba bune chichobo menyo anene chikubwata abantu abangetiga batema beke CCTV negento nombara bubaboletie abanyagitari negati yebintu baboletie serikali bana kinga babekire CCTV nande ngana nere batebetenga amangana yo kocha konya kwege kachigali chigali cha gali pakiri abo amisi tomaiti ngo paketi aine gali oro cha for long kwacha kwanyora ya disappear to kumanya nga ojo iga ocho paketi gali jega ina rochete aga to kumanya misi ikobono bakonya chigali yo monta gocho paketi gali yago chunguso oringa kyako move nyagitari maiga kwanyora nga o kolide o sebintu byakorekanire gobono ebintu mbire byo oborendi gochingwa ase chinseme chiga ao ne ngana ndoche boiga mise murekera se page yakabere ase gazeti ya Nation ase bono aba ikuru ase serikali anena asensemo erie kwane kinga internal security oborendi boime nere mori kyobotambe nere amolo Raymond Amolo ono abakirege ikaro yokwana kinga oborendi bwatingingo ase chinyombe chiga cha Airbnb ase chi county chonsi osasensitive ya Kenya asekirate kubataka nebikole byabwango iga nikobono byayo ekeri bayimukerere igoro ase obwango erinde baborire abanyene chinyombe chikwane kinga amachiko babwatire amachiko nara akara kwenda ase nonyena semebogani nonyene getambulisho kyawo kubwatoka enegatiye bintu biri agotebanga tigango babe ko borindi bo isaine asenge nchonigo abantu buna bayiga bagocha akira abanyene chinyomba bakobore gunga monto jo unga kikwa moro chaye egepande kyaye mbabwati igayo moni gachete akagote yenyomba nero egefungo ngeke ogenda tomobole tingani ngoyo iga ngakienga yokuru ngani ayo wa igachete kamwaige fungo akagenda bono nige serikali yaboliri abanyene chinyomba kwane kinga inkobeka bale security asebeita CCTV mangana yebipande bitambulisho kwane kiwanga umuntu ngo tigale gosenege panda gotika gosenege ne namba yige panda gotika ase geitagari ikobono bali kabasigari bageita kone kingobori ringa osalibu no mbwa betande emiaka ya maigago
mibogani ende kanyara kwa kubeka tu amachiko se na maroro kubwatikana nakyo kwenda kwa wakombo nyumba abange garomo bagani yo mukuru ajise mje Mombasa ugasoke gata iga abago changa nabasani bale igo bago chane ya David eliye korokinga yaya abana banchani bale wose motuare nonye marriage certificate mumanya goso ase kwere maete ingati ebitambo kero tanto agatanga yaya nakogera ikero busari buno bokogendera kero kende nabo oburendi nabo buene to bumento ugoro igitambo kero gete igo njendo che kura sese manenga nebine bitambo kero bia ikibane ne kingenje sana anya mwaso ali babere mwichuri nanya form gali ngayaya ke tuachana nyagete gaiga igo nechiza mokobera nechiriga kwera asa banga twarorire igari ko nyora abantu bagoswa bantu bande mbali kumaya chinsa basoete nechinsa basogete kurwari kwarango bosali bwabeire abantu bande baje gusokera mahambi igo bono nengana egendete ko kumurekerwa ando chinga ebwizara ya aubolendi bwaime ne bitambukiro twegenda ko bikoirebia kone kiabuna yenere ko ba igotinyo bolendi ase page ya 3 kane nabo igo 5 nigo enanete chibicha chinyinge kegima chia okwerikia kwa abana bekrasi ya kienda gosoa chiskuru asentunda entangani kegima nindo cha bible abange kegima abana bayimogete chisanduku chi mattress abantu ba boda abasombi bemerobeli bagenda tuko bagwikirana secine chibicha cyokatu chikorokia buna abana bagenda tuko bakwerikia sepeji ya 5 narimo ingane litwakorera nga abana abari babwate amagari gusoko gane banyara tuko bagwikirana chisukuru batabuga tigo sabataikiranete emerobeli namagani eskuru nigo bagenda tuko baikiranete igo litko igoro chisukuru asabanyara tuko bakoerera amakongu abo hayo kero kende abairete barabugotaikrania amaganio aria babwenda tuko bagwikirana iri banyara ko bakogera muri semichabo asabono abagotanga bari bo banene go sabateneri be chisukuru echo bagenda tuko bakolingore na koligeria ingana yemo yemo konekia buna abana ba manepi babwate okugania peji ya 5 narimo nabakonyora yo amuranda mange. Okay, ase egazeti ya Nation iko bige mulikirete igoro yo omorokiwa oyubano obekire biara we University ya Machakos oyobekire biara Crispin Omondi Othiambo oyubano okageire gwikirania oboiti wa omorokiwa onde oyomanyikana Harriet Mora ase University ya Machakos nigo bono agenderete kuboligwa osekoringorigwa na ekiombe kya DCI ase bono asamatuka etire agande togosikero ase ensemo ya Machakos erinde kora linguri kumanya ninki keirete ogokwa Harriet Mora Nyamboga nigo bono twaruchino nyana baibuli bo moro kiwoyo iga Harriet Mora oye mamo mwabo yomekena Florence Kemunto Nyamboga bono yuri boigo omoboroka abolire no nyene serikali gosa areire ngakiabereka gosomya omwana yoye asenchira ere kongo kigima asibono abolirie serikali gose abolirie serikali kwana kinganko ba tukora bakonye asoko mukonye iri koenia omwana obo erinde mete korugali Machakos wekasi meta tatenga nonyana sinyiru kuika agali korora omobere bw'omwana oyene ngana endito kigima kolende bono lende serikali tiga ke osagati na komokonya niko bono akwere peche yega kwera igoro yo omoro kiwa oyo bagote banga ase skuru yo ose university yo Crispin Omondi Othiambo niko bono abeteka kotine koratine nia amasomae segeka egeke kolengana ni skuru atanere ni gabetaka godifa amazing koliogo tinenia masomao asegekeke kwa chikora kwa ikira ni meroberiende kwa manya gochanda kwanya ne school fees ya kubora gosenkwa bwate amagania abene kwa tinenia masomo kwa magocha amatuko amaiga bono negento bono kigenete kotukwa abanyanyimbo bagote banigo ba no kwegena nga Omondi na chikobaerera asoboime kigera nerore
omukagerwa omonene na chikubera so mboime igoro yogosira kwa omosubati Harriet Moraha nabo igoto gosuka moto mwanchu muri page ya gatatu ngobona emolekerete igoro yense ya Tanzania nabono yatenire awo chindege chaye cha Kenya gocha asense yo ya Tanzania ayengani gachire maiga ya ensi ya Tanzania kosaba ensi ya Kenya chindege chabo bono chiri chemezigo bono chibe chigo chigwetra ase use chigo ikasense ya Kenya kolinde ya Kenya egakana bona so koiraneria bono nabaro bakanire chindege chiabo cha Kenya nchiri kwenda Tanzania gochakira chitariki 22 chomotienyo iga omotangani omwakoyo iga abono nabo misi imeta maboli araso obongo bongaki bono notoro chao ngokana nayo ono maete okoboko nare koirania ono rende Tanzania no koboko koirania gochi Kenya Wa batabire nenga ya tosirega na barabulabda bagakana igo kero kenene nchira yamo kurendo no gosemlenga obuno bwamate nsema ya kitobaga inene ya Tanzania ase miaka yo sipi oise kurigeria korwa chinse chichenya tokoba chikwanyoro bosibole mbona ko twara mochando ndebwensi bwamate kamonense ya Tanzania iga ina maberera tuma gusugo akunya ko gusagusaiga gagete na chaire kwera senchira yogo ikera nabo igase page ya gatatu nige molekirete igoro yomongina oyomo oyubono obwate myaka 50 mo nene oyumekena sali njeri oyibono konye oromorundia bwechigari imeye county na taria igare aromonto bwa machime na kinda tebe diver asomonu wekenya molero olioko wakontimbu kurase akona nabo konyikero kenda se abantu bali banyara ko bakolimera ose tware basukana machime ono inere emirimo yaya abereka gukora ne bakaro mogotu ni gabereka gukora emirimo yo asegeka kemyaka 35 wawe omongina kabisa oroche eregasiaye no gokonya abantu bali bali meire asamache chindoche chinyancha nabo igo ase nonene amabwago nigo bono abereka kurobo konyo bo ninga kwere omugano ye muna abereka gokonya abantu abange ase bono abeteka gosoma igoro yoko akontimbu ase eskuru eyemo ekraringo moke nabo igo abo agacha karangeli gwa ase chinsema au ase abereka gokora emirimo yaye nigo abereka gokonya abantu abange ekerarangeri igu nigaru mwango kumenyoka na gokonya abantu ase ensemo ya mache togosika mote amisi ase page ya nation ya kanani gabone mulekirete igoro ya nere omo Chief Justice Martha Koome asibono asabire serikali gwetera murai wense Dr. William Ruto eri banyale ko kora chinkwano gukwanira igoro yoko ba attack ose yoko yo swana na ekigambero sebona tenga ni gobaga neti gukora chinkwano eriko manya abaika bale ase kigambero nabo igo babale no okubwatirani wa nobukurumi ningana bono emolekira ase page ya kane asebono ali tukurigoro bono nere Martha Koome abolitie omurai wense bakole chinkwano eri bamanyenga obukurumi oboika abora ase kigambero mbara bya bawikirania ase kurumi ningano mwancho muri Kenya bereke gukwanwa no murai wense ase egeka kyamatuka bwango iga oberika batebanga nigo abantu bande bagwakana abana chebina ase bigambero gotenenie emerobero ya serikali bono niga obukurumi obo nabo nabo Martha Koome agoboria omurai wense anyale gukora chingu banyala gukora chinkwano elindi banyale kumanyanga kiba ukora omochando yegana ko nako orenta obwamato buyegati ya serikali nebigambero chingwana baganyeti kabisa bagayana baje tebe ku kabisa bagaya ebikaro badonenge isisto komerana nge bakwana chingwana taxi yo mu Kenya enyala ko kuturwe bango etebenga yaya bali bayisaranza segikarikyo kolinkoli na komanyanga ambara ibara bakurumi anyway ngane iyo nero nago tenga bound reservation kubatakana ngakora onyo mundo no mukurumi Dorcas tukuta kona aya tika toyisaranza raliro za mezi no mukurumi yale ono Kenya nese ye chiko Dorcas
na obosibole bwechiseme chisato chia serikali toka the arms of the government injire independent. A constitution is stated very clear roles and responsibility ye chiseme chisato chia government pono na ki tura isaranse na totebe na kimoroje kambero ndoje ngamwachire mono exactly ndoje ngoto tata mukari na limuto konyorani amangana ye constitution na kiego tebe na guidelines chia amangana bunayo anyway ekere engane ye ikire igo omete bono koranga abaiga babaire bagoketeka yani basinga kiba okora ekiagara nengana babaire bagogikiria lakini naende yairorerwa bono nigo batebire bono ninchu tuikaranse aya misi ntebinga nyagete yo mochandore nyagete no mokurumi bono abarawe bategete kigambiro gesikwe gesirwe gekole mirimo yaye lakini bono oyo kogesira tayo tiginchungo tuikaranse toringa kinchira tokora mangana abakurumi kwenye abakurumi tobake isiko anyway siasa Kenya maite ahora indiro na bakuboka out of emotions kwa murai na rabande bagotena batangaya maito murai wese William Ruto chibese chio kwa gotango sirore kigambero chirani chibeka CDF togende na magendo you know what's that kekogera ebigambero na birebyo umurai wese na tatenga no wale mutu kwani gyonyale ko bako akubisira chinja nande ase amatuko amatangane amaine na rogeti ogosira asibigambiro imbura chago toitira nawo tukolike abo no tuteto kwikaransa turingori ngaye mbura yaso etugututwira all right mabebona mega tasendikia DZ TV umuruguru gwesakia no turuge kwenekia buna twanyare ko bato korosari tukoria gogosegeta naboigo kwenekia buna twanyare ko bato kumanya chinga kitogera ko bato kurigireria alianyare ko bakwegwa oborito naboigo libali nene ase magazeti emambe ya bono nyara bunga entunda ya gatatu ngomera na torenere omurai omo MCA former MCA Buta Omanga oyo olenge omo MCA bwegodi ya Bogichora a ime county Nyamira asaraja gaboto gukorera amanke abera tatu hayo alengeta magendro tari ase county ya Kisii kana boigo ase county ya Anyamira emambia ya bono engaki ekigambero ose omutendi wekigambero Chief Justice Martha Koome analeka baga koboria nga serikali aneno muraigwensi banyara ko bagutwara ebikirano amo na omuraigo senensemo elie bigambero nenga naboigo ntegete boro Dorcas tunyara ko batokuboria omwancho murigeria nerato ekerengere kiae emambi ya bono no itaberenete amo nekerengererio ekeno gosaba okokwaye omoterendi bebigambero gose Chief Justice Martha Koome buna banyara ko bagokora chingwana chia bene eliko manya ase omochando ole sanga kerengere kiago amona intwe gwetera se namba ya SMS gwetera se mitandao ya ito emambia bono Facebook YouTube gwetera se website ito libolirane ine mbwanchiranete na ekerengererio ekyogo se o enkwana eyo yokone kiabu na umurai gwense onyara ko bagotwara egeikaro ekia bene na amusangerekano uyuranyara ko bokoreta amachibu ya omochando uyogerete ko ba ngokorokana ase bigambere bito nengana gerete ko bekoreta amaberera ntuara nonye omukonyi bumurai bwenso ko state very categorically atangana inyuri kwanza na inyuri gwa ina eterete aya yo muzibati tete ko materere tere aya dori kasi aya no manye tete wa ngorata kwanza anata beta bade ngo faili ile petition litukuli Alhamisi wiki petition yana kwatanga dori kas kimuma nyara ko bakurusi kwa sawo kali wewe gambero imese ya Kenya aina utete amisi tukwanire aina serikali saranze kwanire gosedori kasi kurwaroro aina gati okuno kokosererie bigambero okuno kokosererie bigambero kolenga naye amisi nsemo no anjira nete serikali na Martha Koome gose bigambero bikore guikaranzo kuiga pagaya na magana ayinore sense nsemo kyura njenda sense mo tyangote igotara njende ete baikaranze bakwane aba konya abakumu bare mali bachunchugu batugutusiko obo bwana no bolinga serikali ose bigambero bibegete budget yebikaro bunebyo omayete chi allowance nchirororo na bintu bine bire bitatu iye minyetenga eyo nebango ya Kenya egochikwa gegotumeka asingiche bikaro ntuara the National Dialogue Committee orabot tokanyite of course nyale ko borokoletwa ase bunge ebikaro ebi nko chibire byaleta matunda
kia kugerana bigo cha kwaranga bia twale mabiranga amachibu naro na ndo kwanya bia pone abakenya mbali gukwana igoro ya chingwana chiri chia bende national dialogue ntwebe aba no mate chia lawe nzidori kase bali konyora kubatika ne bikaro biria chibesa chinyinge chichikuru asomo buko bwa omokenyo kawaida ulia okonie bitumagaria ulia okonie sugumagaria unyara kobaga ko torwe bango nibangeri kekurania amagendro gochia asare garia yenyara kobe gutumeka sebikaro ngaya ono tugwisaransa tunyara ko batokoreta machi bwaraia bwatia constitution ni stated very clear ngana gotebe bono onye no muraibwense kero ken na bantu bande basomerwa bantu balete ngam asogo chiesa goika niga iwe itaniriga iga no offside iga no igetikia ugwenta ko bako aso bwanto chiesera ini yao ni na kia kwa rande Dorcas as inse ya Kenya tubwato matoni general tubwate omo solicitor general emiremo yabo no koreta oburabu asomo ngusana no botutukano buri gokorekana aseri chiko yes tawanda gotabako advice the advice on legal matters ya serikali ngaya wikira stu akorera beko nyarekana buna iga anyway inche for me amisi Josephat I'm not for the idea. Anyway, good morning. Karanga kia ongereki emambia bono sanga amana into asero kasindo chago na kongali berera ngaya aya miss ebi kale bino ebya corona era mugaso njempuya. Tukura manga. Akaganyete. Ama ene kirokoli abara ikuru ase ensamo ya Kenya kwanza abange. Yes. Bawe bakugikire sane ekigambiro. Naroche omurayibu ama ase naroche ritukure igoro nere omonogeri ase bunge enene Gladys Bushley. Yes. Nigatebete na ebigambiro mbibwati bumanyi boisaine ekero bikonyogotene nemero biri ya serikali. Bono migo erichiko ngakiriro. Mata komera gotabanga okorokana nga omuroberi olibua anaki. Tukikoha unaitika. Yes, tukisema left. Left. Okoranga omuroberi ngwira nore ase bigambero enchirende bigambero mbinyara ko bigotwara obukolere no bosibule bugukira nimiroberi yabo ya keraritu konenga na toranyara ko togosanga na gekero to kubolie mambia bono libolire ine ayebona omwanchi omurigirire nabo igomo Kenya oli oro muzalendo nwanjira netene ngwana yenga tigango ebigambero binyara ko babigotwara chingwana chabene binyara ko bikurige kugera no emata koma bwasokire otabiringa nabera nyarekane ngantu bwata bakori emirimo tari bonsi gakiwara baikirana se judiciary inki ebinde bitari gokorero maiga ye camera enjirende neline ki onye amisi na Dorcas ba korensakia yanyarekane nga amisi hoteleri yake ningi tuli kumurangirira kando maiga ye camera tutomata akoraga ari ngwaterere tincheregete ikariyo gocha gosube camera watanga bono oroche waburukanira kubonse asemesanga bali baraba bebono maitano bali baraba yana lideri yose bagata tora mera ni 20 na tosarani bono turuchi kero kende inengana Dorcas umanyenga aba bago kore miremo ase bigambura na bayibuli baitu na bayibuli baitu na bana ba mintu bono ekire kurateye yokorama ekurateye yokobagikeria egendere tino self esteem eria kiro kena bikuirenanse yes umonda kurwala tanga after all ono nabayigo abakenya mbaye gotwara boigenu boisaine yes ase abana chibi nabayiga ikegera erieta lirio bukomire ikere gosoka isiko gadi ikere gotara kirase ekero mora yo monene bonero kuri kwana nga obukurumi mbole manyomba ma nyomba ma omete nonye ndato minaso nyomba gaiga to ana kero monda onya kwe abanya we shukuni nkigose bono nabaye abantu isiko gaiga intubora abana aba Kenya yes Into igo ekigambiro cyana chire eki nageteiga nabato gotenga bona obona bakumi abo bakanira abo no bukurumi yani bono amaina aro lyasa erieta liro lyasarikire rieta lyasarikire yekwera tukulenga incheria ya mata koma ota nonye mparo nga babere batatu tundunya ko atokane kinga ndi to chakire inchenero ma etokwerangeria somokutano kware ochia yo manyene gwatanga na vera nyarikana na kibono Dorcas na kisiko isio gotachai muchando nororo sina kibono na kirero kale konyo rugemeremo muchando nororo nyarikana ngonya bale babere batatu abo bakorokana bale nene abakurumi banyara ko kwanero osiri chiko getambukero kiri chiko ngeroro ikikoerera
igitambo kiro kibwete ko gikwirwa gucia sabo bisa abo ba ekigambira se page ya gatano na kabiri ngukwanire kare anene igoro yo murai bo mubwazimio Raila Odinga asagire tukaba kuhikiria engana ya okugendera koba agego chano goso umungusanano na maberera ayo ale ase obosibole bwekigambiro ase agenda tukoba gakwegerera enseme kigambiro ogotanga nigo egareti obosibole bwa bene ririnyale koba gego ikirania emeroberio ya yebina yobona chebina ya kirarituko epeji ya gatano na gatatu bigongo kwanere kare igoro yoko musana na maberera ya gereta ko bakorokana Sorongo rwa Central igati yo mokonyi wo murayibwe enseri gati gashagwa nere umubunge Ndindi Nyoro oyo bagotabanga okoranga banke mubagano gosabantu banyara ko bakobaganaria anene ababunge bagotabanga tutoroche uranyara ko ba gakoreta obomo no kubwatana goisaine a Sorongo rwa Central Ndindi Nyoro tari omukonyi murayibwense rigadi gashagwa ne birengererio bia abarainchi na boigo abarai gati yabondo moroje Elija Karuria omubunge Ogatundo North na boigo Ngunjiri Wambugu oyo boigo linge omuchumbe engakeyemo se constituency ya Nyeri town na sabagota nte birengere bito twale kwa uri bagali tukolia lero twale ko mochora Ndindi Nyoro koba omukwaneri bwa abantu borogongo rwa Central omaeto no ruchobo muchando kabisa who is our king wakomroke kingpin omukwanire itonoro yoyo monogeri kabisa ugotonogari at least ugotogwakirisho tanga tutu bwatenga na tukurugaiga pona ndoro chenga nego cha mapema na nego cha mapema sana chinga ki aba Kenya pagani tia magendero kabisa chinga kichiri abara bateke tukomanyanga ungoto kwana meterege ntuna chankanyora se siasa ya Kenya eto okoro bochona nto chaka campaign kigima kabisa abolite muna siasa ketangantenga ntutu tochori go chiase kanisa do chikora ntuntu na siasa tukora siasa tuaboka siasa inga keki no mogo korera bakenya magendero ekagera sai engane inere ndo chimurikirire SPG ya gatano na limo asige eba ukwanire igoro yo succession ya se mulima Kenya ngogo chigotote ngogo chikoba monogeri ito ase Mount Kenya ningo Central bono abana siasa inki okonyoranga twakora siasa lero ande mambi twachaka siasa indi isangapi no mogo chaka magendero insangapi buya manyete ndo chege igane onere Kalonzo Musyoka gotenga undi wakati wangu omwaka 2027 noyone mupende musipende na watenga asomono ndocha aligete babegeta asomono obwe ke Swahili atenga tukijipanga hatutapangwa tena atupangwingwi safari sisi ndio tunawapanga na tukipangwa tutapangwa vibaya kwa hivyo lazima tujipange aigane ne chingaki litukolia lago chikokora egikaro na ne committee yaye asekia mekyo kya Wiper elikobeka meroberio yege siasa asenseme yaye kwena kinga bono baraliri bene ekyama kya Wiper nere we manyekanirika obekire mezinga amisi igo 2027 no akaregeti erora libene na akaregeti kole ne mapema unatoka baba wa kisiasa mapema wagote mapema ndio best na bali kwa netega mapema ndio best umaite uisokoligeria twarorire okungusana na maberera tu akisiasa ananya liko bakorokana se obomo bwazimio uisokoligerane ne bono iga kuikira bono iga tubwatanga chisemo isato imeyo obomo bwazimio number 1 tubwate kiombekirie kurwa Sorongo rwa Central ero kamwene igikora wanere omorai Jubilee kamwene wekia makia na Kenya na boigo nere Jeremakion right ko Jubilee ono barabona wangu setakando giga orabase omorai bwo mubazimio Raila Odinga nere ogokora okubwatana kwa bene amono monchereria uchire nguma Jimmy Wanjigi right bono barwendo chinga eganga yabo igobwate na barambo bwate ekerangere kiabo alafu ndubwate sema ya gatatu yiko nyara kwa bikora wanere omorai Wiper Kalonzo Musyoka sabange babarai kurwa Sorongo rwa Eastern nane rwa semo ya Ukambani bagara tukoba komusira bakamotebenga bono na yene kinga
kwanyara kwa gutara Kenya ngima igega kurwa sorogo ngoro kambani ntu twakwire okoboko wonone kengana gwatwarire Woodville kurwa City County ingana kero kendera nyara ko bage kurigire nyuranga echichio chisome echichio sisato Dorcas igotire asobomo wazimio nekendo turacho bato kurigire katoranga chiseme chisato ndire ka nyara ko chikomera na se platform yemo nyara ko bachigota tutondere ko batokana na okoboko gucha soyo nabo uyo racho ko baka mukonya ningana turanyara kudoba to kubwate nago tebete nga siasa is very dynamic nande siasa to beke koro ngaba bosi nande te ko bomu bari nande na bomu baniga iga gatanga iwa te ko bomu bari na bera ngani chiseme chisato kerensemo yanyara ko bego sokia umurwaniriria bwekerogo kyobora igwese 2027 anyway umwancho murigeria imereka sene kiandize TV hayonga tiari hagenda tokobaga kwegwa oborito se amagazeti aitemambia lero ndwatika ko batugukurira ira kurugoro hemambia bono nga hasentunda ya gatatu ngusanga tore amono mogani oito honorable Buta Omanga uyurenge omo MCA wegodi ya Bogichore ye gutoka ime county ya Nyamira twateka watatanga maberera na kinete sana county Nyamira tukataka Nyamira ya buni rupingo ngore twerekisi county akiro wikira boni tukana ya sub county kurende sengencho yemeroberie yokorotota obo mubwachire utulivu ya birororo bono okoranga maberera yo nyara ko bakwambukira ucha se county ya Kiso jana ko bona monere tusangenera tuteng obo bisimburo byobo nakiro kende ensemo yokwenekia buna obo mabumu gusibwa nyara ko bokwenekiwe kira tokoteboro ngurwa gusidor kasto kotabakisi Nyamira Kisi Nyamira right abuna bwaba gusi amugusi ubona mo gusi no yomo yali berali ko lieta mwa igaro yomo chikaunti bere bagandare toskare ngoira na tore amonere sentunda ya gatatu echinga kibono dore customer to se nero yairu obolitoga gukero kene tarabo kwara asengencho ye chinsane biro nando mogeni to gaikire goto ko moya aligani abono ikatumwari ni ngokorera aya sense moya magazeti ngokorera sepeji ye komingo gate ibwe somere igoro inaki abore kiwa abekira sigia kyanda babete bakwaligani gwa ase chiskuru ase babete bagoikera na ase chiskuru echo igobana boko nyore gazeti ya nation bwenya we somera amanke na manga amurikeire ase engencho twakwa ase obo gusu twakwa ase aliama gusu gatwakwa aralia na manga iroborito togendare toskare ngoira na tore asegeka gitari getambe bunere butambe kerengere kyagori buri byago elirerie ngencho kegima emambie bono wetara se mitandao yetu Facebook Ndizi TV News digital wetara YouTube Ndizi TV News na wetara se website yetu www.ndizitv.net wetara SMS 0792192834 inere namba ya SMS tolikere uchumbe ya enya wetara SMS ese namba era se screen yao togende somo tebuka ngore na tore sekero getari egetambe Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Gusi Urban Blaze Omugaso ubona Turiguchi kubabuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imeagusi Urban Blaze #ekebemboli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusi Urban Blaze